Okay. Start recording. Okay, good. All right. You guys want to turn up, turn on the light? All right. Last time we learned about the what? Discrete, right? Discrete joy distribution, except for the front one. Okay. Yep. Thank you. All right. Today we're going to talk about continuous joy distributions. Okay. Continuous joy distribution. Where is it? Okay. Hello. No. Okay. All right. Today we'll talk about continuous joy distribution. Okay. It's similar, but except you change the integrals into the sum. Okay. The same concepts, except changing the integral into the the sum into the integral. Okay. Previously, last lecture we did anything with the sum Today we change it into integrals. Okay, let's start. Okay. Given the joint PDF xy equal to this, okay, k x squared y, where x is between 0 and 1 and y between 0 and 1, and it's equal to 0 otherwise. Okay. Basically, this is what we have for x and y. This is from 0 to 1 and y from 0 to 1. Okay. This is the domain, okay? The domain of integrations, okay? This is the domain of the PDF, okay? Be outside, imagine it's like the 3D surface, okay? Imagine over here, there's a 3D surface within this square regions, okay? Outside, the PDF are 0, okay? First of all, we want to find the value of k. How do you find the value of k? Basically, remember, if you are integrating the volume underneath the integrals here, okay, it's like this, right? If you see, this is x, this is y, and this is f of xy, okay, f of xy. It's going to be some surface over this area, okay? The volume underneath this integral supposed to be what? 1, okay? Okay. Anyway, so basically this is what we need to do. We integrate what? You do double integrals of f of xy, right? Dx, dy. From where to where? No. Right. Negative infinity to infinity. Okay. And now we substitute in, since if you substitute in f of xy, the joint PDF as k x squared y. Dx from where to where? 0 to 1. Okay. And dy from where to where? 0 to 1. Okay. คนนี้ก่อน กรวิทย์ Okay. นวกร Okay. Oops. Saved. Okay. All right. Now let's integrate this. Okay. What do we have?
Remember, you know, I hope you, oh, so, what is this integral equal to? โอเคเลยเหรอโอเคเลยได้เท่าไหร่หกใช่ไหมเนี่ย เอาอินทิเกรตก่อนดิไอ้นี่ไปเร็วเว้ยlet's see k what is this k x cube over 3 right x from 0 to 1 and then integral dy from 0 to 1 like this what do we have เช็คแล้วเชดโอ้โหเดี๋ยวเราโชว์ค่อยๆโชว์ทีละนิดสิแหมโอเค just don't jump ahead okay okay let me show what do we have x is 1 so we got there's a y there right there's a y there okay so we got k over 3 y squared over 2 y from 0 to 1 so we got k over 6 must be equal to 1 therefore k equal to 6 okay good oops เมื่อกี้เห็นไหมวะโอเคชยธรโอเค all right so k is equal to 6 okay that's pretty much it that's for the k now let's take a look at the CDF how do you integrate the joint CDF wow okay over here you need this okay you need to know that remember, it has the values from 0 to 1. It has some value from 0 to 1 here. Okay. So what if it depends, right? What is the let's talk about the definition. F of x, y, x, y. X naught, let's call x naught, y naught first. Okay, let's call it x naught, y naught. F of x at x naught and y at y naught. By definitions, what it is equal to? No. By definition, what is it equal to? The integral of what? What function? What is this function called? What is this function called? The integral of what? Joint PDF. Okay, the integral of joint PDF from dx from 0 to x naught, negative infinity to x naught, and dy from negative infinity to y naught. Okay. All right. Yeah. What? What's the x subscript? The subscript? Sub ในฟังก์ชันการเป็นหน่อยอีกเลข this one, the variable is x, but x from x to x, this x naught is same as this x naught. ไม่ใช่อะไร นี่เหรอ นี่ก็ subscript x ใหญ่ y ใหญ่ ที่ผมวงไว้ นี่คือ x dx this dx from negative infinity to x naught correspond to this x naught. Okay? All right. Okay. So according to this, okay, we substitute in integral of what? K is 1 over, no, K is 6, right? So we got K, which is 6, x squared
y dx, this one dx from 0 to not 1 to x naught, okay, from 0 to x naught, and y from 0 to y naught, because this one x from 0, okay, but you integrate until x naught, okay, you integrate until x naught. The problem is, okay, now it depends on the value of x naught, okay, suppose if our x naught, y naught is right here, okay, if our x naught, if suppose x naught less than 0 and y naught is less than 0, would it work? It's going to be 0, right? So if x naught is equal to 0, or y naught is equal less than, if x naught is less than 0 or y naught is less than 0, right? The integral f of x, y, x naught, y naught is gonna be 0, okay? Because it's right here, okay? Here, if x naught or x naught here, y naught here, right? There is nothing to integrate, okay? You have to integrate from negative infinity up until x naught, right? Over here, or y naught, x naught, y naught right here, okay? Nothing to integrate, okay? Because the curve above it is 0, okay? All right, so next, we're gonna move on to x naught, y naught like this, right? Suppose if our x naught, this is our x naught, and this is our y naught, okay? If x naught, y naught, if x naught is between 0 and 1, and y naught between 0 and 1, okay? If x naught 1, then we're gonna have this one, right? If it's between 0 and 1, okay, so basically I need to move this, okay? I need to move this over. Okay, I need to move this over here. Then f of x, y, x naught, y naught is going to be from 0 to, you're going to integrate from 0 to x naught, and of 6x squared y dx, and dy from 0 to y naught, okay, x squared. Okay. Excuse me, one at a time, one at a time. Okay, don't jump ahead. Okay, first of all, we rewrite integral of x, y, right? And this is dy. Okay, what's inside? เอาข้างหลังนู้นไอ้ด้านอะไรเราเอาทีละตัวเอานั่นก่อนเลย Okay. Okay. 6x cubed over 3, right? X from 0 to x naught, and this is the y. You write like this, okay? อะไรนะ0 0 0โอ้ไอ้นี่จำง่ายเว้ยอะไรนะอันที่แล้วยังไม่ได้0430ชยาธรอะไรเราเมื่อกี้ยังไม่ตอบเลยไม่ใช่เหรออย่าเพิ่งเดี๋ยวรอตอบมีเยอะแยะมีโอกาสเยอะแยะวันนี้นะครับ Okay, okay, so what is this? We're gonna have what? Integral of 2 x naught cube y dy from 0 to y naught, right? What is it? Okay, I didn't get it. x cube x x 0 กำลัง 3แล้วก็ y 0 Okay, x naught to the third 2, and then y squared over 2, y from 0
y from 0 to y naught, and what you get? X naught cube y naught squared, right? Okay, good. Okay. Yep. And that's it. That is for this area, right? Okay. There are some other area. What's the next area you want to integrate? What more than? X and Y more than one. Okay, one at a time. We jump ahead. X between 0 and 1. Y less than 0. Y less than 0, we already did that. More than 0, not quite. x equal to 1 or more than x เท่ากับ1หรือมากกว่า1x มากกว่า1 x มากกว่า 1 แล้วก็ y มากกว่าเท่ากับ1 y มากกว่าเท่ากับ 1 ไม่ใช่ x greater than 0 and y greater than 1. X greater than 0, not quite. Yes, okay, here is right here, okay. X between 0 and 1, but Y more than 1, okay. Y not more than 1. So X not between 0 and 1 and Y not more than 1, okay. If it's right here, how would we integrate this? We're gonna integrate 6x squared y dx dy. More than or equal to, doesn't matter. Okay, yeah, okay, it doesn't matter. Okay, yeah, you should be more than or equal to 1. Okay. I can end up. Okay, so if in this case, okay, if x is between 0 and 1, but y is more than 1, what's the limits of integration? No. Anyone? No. ไม่เอาไม่ผิดเหมือนกับตัวนี้ไม่ได้ it's not the same. Remember here, this is the area where the graph has. So if you are integrating from here, you have to integrate from where to where? Just this much, right? Okay, so what's the limit of integration? X from 0 to x naught, y from not 1 to 1, from 0 to 1. Okay. รออะไรนะ0045ป่ะรออะไร045กรวิทย์ใช่ไหมโอเค number 3 and you are Rashod 3. Okay. Okay, so this is what you need to integrate. Okay, so according to this, it's similar to the one above. When you integrate x naught, what you get? You get from 0 to 1 to x naught cube y dy, right? But in this case, the one above, it's going to be what? To x cube, no?
just x naught q. Okay, just x naught q. Okay. All right, next. Okay, let's draw this again. Okay, remember the graph is from 0 to 1 here, from 0 to 1 here. And what's the next case? Right, why not between 0 and 1, but x naught is more than 1. Where is it? It's right here, right? This is x naught more than 1. Why not between 0 and 1? Okay. And what's the integrals going to be? Right, 0 to y naught. Okay. Yeah. อะไร2 3 2 3 2 1โอเคครับ3 ก็ศูนย์สามตัวศูนย์สาม okay. Okay. And what's the answer for this? Right, why not square? Okay, why not square? Okay. And what's the last case? Right. Y naught more than 1 and x naught n. Okay. And x naught more than 1. And what's the answer for this one? 1. Okay. Okay. F of x, y, x naught, y naught is 1. It's why not square. Huh? Why not square. ก็ทำตามตัวนี้ไง ก็ตัวนี้มันไม่ใช่ y not square สิ Square. ฮะทำไม over 3 y not square ถูกแล้ว ไม่ over 3 มันคือ is this one except when y not is 1 okay there's no over 3 because this one y square cancel 2 okay you go back to the one above. Well, you go back to the one above, but this y becomes a 1. Right? Okay. This y becomes a 1. Okay. เมื่อกี้ใคร คณินใช่ไหม ไหนวะทำไมไม่มี0อ๋อ1 2 4 Okay. All right. So you plug them in here. Okay. Yes. Oh, usually, okay, since this is continuous, okay, if there's no jump, this is continuous. You can use equal to, normally I use equal to for the n, okay, for this one. Okay, like this. Okay, anything with less than, but you can put equal to, equal signs anywhere. It could be more than or less than. Okay, okay, yeah.
So you put all these in here, okay? In here, okay? So you're gonna have how many cases? 1, 2, 3, 4, 5, 5 cases. Okay, you're gonna have 5 cases there. Okay. Let's check the answer. Okay. Okay. So this is an answer. Okay, f of x, y, the CDF of x, y. I can get rid of the naught. Okay, x naught becomes just x, y naught becomes just y. So I'm gonna have what? F of x, y, the CDF, the joint CDF. I get rid of the x naught, the naught. Okay, so it's gonna be 0 for x less than 0 or y less than 0. Okay. It's going to be x cubed y squared for x more than or equal to 0, and okay, y less than no, I'm sorry, this one's supposed to be what? X and y are both more than or equal to 0, right? Okay, I'm sorry, here, x between 0 and 1 and y between 0 and 1. Yes. Yeah, I'm writing it down, so the one in MS Team is gonna be the same, okay? So here. Like this. Okay, and it's gonna be x cubed, okay, for x between 0 and 1 and y more than or equal to 1 and equal to y squared for x more than or equal to 1 and y between 0 and 1 and equal to 1 for x more than or equal to 1 and y more than or equal to 1. Okay, you write like this. Okay, I will write it here. Okay, so people online can see. Okay. All right, next. Oh, we're running out of pages. Okay, next, what we want to find the marginal fx, right? The marginal x, okay? F of x is the marginal x. So if we want to find fx, okay, by definition, what would you do? Integrate what? Right, join PDF, join PDF only for y. Y from? No. Negative infinity to infinity. Okay. Students. Nào. Nào,อยู่ไหนเราวินโอเค yeah รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆกัน
Okay, now you substitute in f of xy, the joint, which is 6x squared y dy. Now dy from 0 from 0 to 1. Okay. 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 Now go ahead and integrate this. What you get? 3x squared. Okay. Yes. Okay. This one we says f of x is 3x squared only if x between 0 and 1 and equal to what? Otherwise 0 otherwise. Okay. Okay. 104 okay. ฮะมีอะไรวะ430ชยธรโอ้สี่กันแล้วครับผมโอ้โหแข่งกันใหญ่เลยพักครึ่งคาเสียเหนื่อยแล้ว Okay, so according to this is f of xy. Now we want to find what is this? What is this called? Conditional probabilities of y given x. Okay, f of y given x. Okay, f of y given x is called conditional probability. Okay, conditional probability. โอ้แต่นี้คณินนำมาแล้วครับฮะอ้าวเอาจริงเอาคณินห้าเหลือสี่เอา000ใครวะธนินอ๋อโอเคตามมาติดๆครับผมตอนนี้สี่กันใหญ่เลยที่เหลือจะไม่ตอบกันเลยหรือไงฮะOops. Okay, what is the conditional probability? Equal to? What is it equal to? Conditional probability equal to what probability? Joy. Right, joy over marginal. Okay. อ้าวเข้าแข่งขันแล้วครับผม1คะแนนโอเคเริ่มออกตัวแล้วครับออกสตาร์ทแล้วนะครับผม it's the joy xy right divided by the marginal what marginal x okay the marginal x เอานำไปแล้วครับชยธรนำไปแล้วครับเป็น5แล้วครับผมใครจะถึงเส้นใจก่อนกันวันนี้Okay, so what's the joy? 6x squared y, right? Divided by the marginal x, which is 3x squared. So what's the answer? 2y. Y from 0 to 1 and equal to 0 otherwise. Very good. Okay. นวกรโอ้ยนำนะครับผมตามมาติดๆครับนวกร Okay, next, number D, you find it yourself. Can you do it yourself? Yes, and what's the answer for FY? ใช่ไหมใช่ 2y ไหมอ่า
2y. And what's the x given y? ยังไม่เห็น ให้คะแนนก่อน 2y ใช่ไหมเนี่ย ID ถูกเปล่ายังไม่รู้เลย ให้คะแนนไปก่อนเดี๋ยวดูให้ก็ได้it's 2y okay for x between 0 and 1 and y between 0 and 1 okay actually อันนี้มันแค่ y เฉยๆเนาะแต่ x ก็ได้นะความจริงมันต้องบอกทั้ง x และ y ถูกไหมนะครับ and 0 otherwise okay yep for the that's the given that's x y given x okay and for fy is just 2y okay for fx is this and the last question are they independent are x and y independent yes or no ใครตอบ no ยกมือเอา ID มา ไหน1 3 1 5เอาไป-1โอเคใครเอาอีกเมื่อกี้ใครตอบโนอีกเมื่อกี้ใครตอบโนอีกตอบผิดติด-1นะครับโอเคOkay, Patavi, you need to answer 2 more questions, okay, for today. Okay. The answer is yes. Why? Why is it yes? Yes. If we have condition f y given x is f x given y is of f x and f x given y is of Okay. Okay. You can have this f of x given y. Okay. Okay. You can check f of x given y if it's equal to fy, right? This is or f of y given x, okay? If f of y given x, here, okay? Here, f of y given x must be equal to f of y, is that right? See, this is f of y given x. Okay, f of y given x is 2y, and f of y is also 2y. Okay, so since f of y, you say since f of y given x equal to f of y, okay, x and y are independent. Okay. Okay. Okay, so for these problems, they are independent because the conditional probabilities is equal to the marginal. Okay, marginal y. Oh,พัก. Okay, you do this problem yourself. Yes. อะไรครับกลับสไลด์ลืมไป Okay, here. Okay. เมื่อกี้ที่เขียนไว้ตรงนี้ Okay, since f of y given x equal to f of y, therefore x and y are independent. Okay. Okay, one more.
Next example. Okay. Okay, first we find K. How do you find K? Integral of what? K e to the negative x minus 2y dx dy dx from 0 to y, okay? And y from 0 to infinity. Notice here that x is between 0 and y. Okay, x between 0 and y from 0 to infinity. Okay, this one is like this. This is x, this is y, right? X is less than y, okay? This is x, y equal to x. X got to be less than y. And y from 0 to infinities, right? So it's like this, right? No, this is x more than y. X less than y is right here. Oops. Okay, this is the integral, okay? This is where x is less than y, okay? And y goes from 0 to infinity. This is the area you want, okay? Okay, ทักษิณเข้าแข่งขันแล้วครับครับผม เราเรียกไหมว่าแบบเป็นการตรงกัน ก็ x เท่ากับ y เป็นกราฟเส้นตรงไหมฮะ This is the line. This is the line x equal to y. Okay, this is the line x equal to y. But this area is where x is less than y. Right? Okay. You just pick out the number, right? This is x and this is a y, right? So this is x is less than y. Okay. So it's in this area. Okay. This is the area of integrations. Okay, go ahead and integrate this. So we got integral from 0 to infinity dx. So we got k e to the negative x minus 2y divided by negative 1, right? X from 0 to y, okay? dy, like this, okay? This is what we have, right? X between 0 and y. Okay. What do we get? อย่าเพิ่งสิยังไม่เซิร์ชลบ e กำลังลบ 3y บวก e กำลังลบ 2y ขาดอะไรไปขาด k ใช่ไหมถูกไหมโอเค0780เมื่อกี้เข้ามาแล้วครับผม Okay, so according to this, what you get is from 0 to infinity, right? So what do we get next? Integrate แล้วโอเคก่อน3เหรอผิดครับผิดครับเป็นส่วนผ่าน e กำลังลบ3อะไร ใช่แล้วก็บวกครับแล้วก็ลบในตัวของ e กำลังลบผ่าน
y from 0 to infinity โอ้โหทักษิณโอเคโหตามทันแล้วครับผมตามจะใกล้ทันแล้วครับผมnext โอเครอเคเท่ากับ6อย่างเดียวเลยเว้ย What is e to the negative infinity 0 okay it's e to the negative infinity minus e to the 0 over 3 right and then minus 1/2 this is also e to the infinity right okay e to the negative infinity minus e to the 0 over 2. Okay, so e to the infinity is 0. เมื่อกี้ใครโอเคจินวัตรโอเค so this is what k this is what negative infinity e to the negative infinity is 0 so you got negative 1/3 plus 1/2 which is how มันติดลบอยู่ติดลบอยู่โอเคมันจะมีโอเคโอเค okay it's 1/6k must be equal to no ใครตอบวันก่อนดีวะ and then k equal to 6 you got to carefully listen to my question okay listen to my question okay all right so in this case k is still 6 okay นี่ไม่ใช่ข้อเอกเราเล่นเยอะไปไหมเนี่ย okay next we want to find f of x what is f of x called what is f of x called marginal okay ใส่มาที่นอกครับอันนี้จำเอาตอบก่อนไงได้ nào mà nào ปัจจัยก่อนมันที่นอก okay okay so we want to find f of x which is the marginal x okay the marginal at pdf right so we want to integrate what integrate what joint probability f of x y okay now joint คืออะไรตัว joint 6 e to the negative x minus 2y d what dy from no we put in this one already we put this one already 0 to infinity ใช่ไหม y from 0 to infinity okay ไม่ใช่สิโอเคภูเข้าแข่งขันแล้วครับผมออกสตาร์ทแล้วครับมันจะใครอีกคนนะใช่ทางมันตอบอะไรวะตอบได้โอเค okay so what is this integral
integral of what? What's the we don't need the integral anymore. What do we get next? No. เอาอินทิเกรตก่อนอย่าเพิ่งคำตอบ y from 0 to infinity right เดี๋ยวก่อน-3เปลี่ยนเป็นอะไรก่อนเปลี่ยนเป็น6ก่อนไหมเป็น step 0 6 divided by -2 okay 0430 7แล้วครับผมอ๋อใครจะแซงได้ฮะเข้าเส้นชัยแล้วso what do we get the answer I want the answer now ไม่เอาละอาจารย์มองไม่เห็น อาจารย์มองไม่เห็นฮะมันต้องติดต้องติด x ไว้สิอ่ะอ่า ได้3 e กำลังลบ x ครับ ต้องลบสิ ลบ ฮะ 3 ไม่ลบ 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 3e กำลังลบ x ใช่ไหมตกลงลบหรือไม่ลบเดี๋ยวลองดูตกลงใครจะได้คะแนนใครจะเสียคะแนน สองคนนี้นะnegative 3 e to the what negative infinity minus e to the negative x, right? So the answer is 3 e to the negative x. Yay. Okay. Okay. คุณจะติดลบไหม ต่อokay for x between what it's gonna be 0 otherwise but what's for x no in this case this is marginal now marginal there's no more y so x from ไม่to 1ด้วย no no 0 to infinity x more than or equal to 0 ใช่ไหม อาจารย์ไม่ได้ยินokay because the range of x is here okay x is more than 0 okay more than or equal to 0 okay this is the marginal x okay okay next is the conditional x right the conditional f of y given x the x y given x okay f of y given x what is it equal to เอาอะไรก็ได้อะไร อ๋อเป็น y intersect x ส่วนด้วย x มันมี intersect ที่ไหนหรอ งั้นเป็น marginal ไม่ให้แล้วเว้ย x join x y over f marginal x okay what's the join x y ไม่เอา join x y ก่อนเมื่อกี้ join x y เกิดอะไรวะงงละ e 6 e to the negative x minus 2y over marginal 3e to the negative x. So we get 4.
เดี๋ยวไม่ใช่ครับ this is x y y and x for ต้องมีทั้ง x และ y x น้อยกว่า y แล้วอะไรอีกy น้อยกว่าตี้แล้วอะไรอีก x มากกว่า0 อาจารย์ต้องได้สิอาจารย์ตอบยูตอบคนละ fraction ให้หน่อยก็ได้ ต่อไม่ใช่ต่ออะไรครับ ปัทวีได้1 คะแนนแล้วครับผมเย้โอเค and equal to 0 otherwise โอเคใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอเช็คดูก่อนเนาะถ้าผิดเดี๋ยวจะลบ1นะใช่ไหมy given x เฮ้ยทำไมมันผิดอ่ะ ลบเรื่องเลยนะครับถ้าไหนผิดตรงไหนไม่ได้ผิดตรงกูได้นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมตรงนี้ f of x อ๋อผมทำผิดเองใช่ไหม this one divide this one is okay but it's equal to but this one is equal to 2 e to the เอ้ยมันก็ต้องถูกแล้วสิทำไมมันไม่ต้องเกี่ยว to x มันต้องมีทั้ง x และ y สิ f of x is 3x to the เมื่อกี้ตรงนี้ผิด x negative 3y ไอ้นี่อะผิดตั้งแต่ตรงนี้สิใช่ไหม มีเมีย ใช่ไหมแล้วตรงนี้มันผิดตรงไหนวะทำไมนะ f of x ใช่คำตอบมันต้องเป็น 3e กำลังลบ 3x แล้วทำไมตัวนี้มันไม่ถูกล่ะเฉลยผิดเหรอเดี๋ยวก่อนนะถูกไหมthis is wrong นี่มันไม่ dy ต้องไม่ใช่0 ถึงตี้นะใช่ไหมเพราะว่า dy มันผิดตรงนี้นี่เอง dy เนี่ยต้องจาก x ถึง t ถูกปะdy เริ่มจาก x ถึง t from 0 to t okay so is not from 0 to infinity but dy is from x to infinity โอเคนะครับผม because the definition ไง because of the definitions this is the definitions right here okay here this is the definitions y is from x to infinity okay and here from the graph you see y from x to infinity okay y from x to infinity so this is from x to infinity it's going to be from x to infinity so this is e to the what e to the negative infinity minus e to the negative 3x okay so this must be e to the
negative 3x โอเคเล่นมากไปหน่อย okay okay e to the negative 3x so this is divided by e to the negative 3x we get 2 e to the what 2x minus 2y right โอเคโอ้ยต้องกลับไป erase คะแนนคนหมดเลยนะเนี่ยต้องเริ่มจากคนนั้นเลยอ่ะใช่ไหม000นี่ทำให้คะแนนคนอื่นผิดหมดไปเลย ผิดไปกี่คน4-5 คนต้องลบ5แล้ว ให้คนนี้ก่อน เมื่อกี้ใคร correct 1 4เท่าไหร่ครับ2สินด้านในเหรอ1 4 2 4โอเคเปลี่ยนออกสตาร์ทแล้วครับผมOkay, so the answer is 2e to the 2x minus y. Okay, for x between 0 and x less than y. Okay, and both of them between 0 and infinity. Okay. Okay. เราจะหมดเวลาแล้วเราต้องเอาให้จบนะ Okay, our joint CDF, this is got to be careful. Joint CDF is the most difficult one, apparently. Okay, got to be careful now. Okay, can't play now. Okay. F of x, y, x, y. Remember, okay, remember the domain, okay, x equal to y. The domain is right here. This is x equal to y, right? And remember, the domain is over here, okay? So what's the first case? The first case is where x naught, okay? This is x naught, y naught, okay? If x naught less than 0, or right here, or y naught less than 0. These are all here, right? And you're integrating here, what you can get the f of x naught, y naught, the CDF is going to be 0. Okay. All right. Next is this one. Okay. Next is this one. For x naught, y naught. Okay. We're going to have what? What is this area? This is x naught, y naught. How do you find this area? X naught between what and what? And y naught between what and what? No. 0. X naught. ดี๋ยวก่อน x naught 0 and y naught from x naught to infinity, right? Okay, this area x naught must be less than y naught. Okay, x naught must be less than y naught. Okay. หักคะแนนไปก่อนเพราะคราวที่แล้วทำผิด โอเคไปเรื่อยๆนะครับผม so x naught y naught in this case we're going to integrate 6e to the negative x minus 2y dx dy, right? dx dy, dx from, okay, be careful here, okay? ไม่เล่นแล้วนะ okay, if you are to integrate this area, what would you integrate? Okay, you have two choices. You could integrate dy first and then dx, or you could integrate dx first and then dy. Okay, if I'm integrating dx first and then dy, I'm going to have to separate into two parts. Dx from here to here, right? There are two parts. So it's probably easier to integrate dy first.
Okay, so I'm going to change the limits of integrations, and I'm going to integrate dy first and then dx. Okay, if I'm integrating dy first, that means I'm going vertically first. Okay, if I'm integrating dy first, what is the limit of integration? Huh? 0 to why not? No. dy x naught to infinity. Not infinity. X naught to y naught. Okay. Okay. You integrate dy first from x naught, from x, not x naught. Okay. This is just from x. Okay. To y naught. Okay. From x, because this is the line y equal to x, right? This is the line y equal to x. Okay, so you integrate from from x to y naught. Okay, you integrating from dy from x to y naught. Okay. Okay, and if you are integrating x to y naught, and then what is dx? เอาข้างหลังนู่นข้างหลัง Huh? 0 to x naught, right? Okay, you integrate from 0 to x naught. Okay, this is x naught, right? Okay. พันวรา โอเค เริ่มสตาร์ทแล้วครับผมOkay, go ahead and integrate this. So we integrate y first, right? So we got integral. Okay, I'm going to do it now, okay? From 0 to x naught, and we got 6e to the negative x minus 2y dy. So divided by negative 2, y from x to y naught dx. Okay, and what's next? Negative 3, right? Negative 3 e to the negative x minus 2y naught minus e to the negative 3x, right? dx from 0 to x naught. What's next? You got, what's next? What's next? Who wants to help me? Indicate. Okay, integrate by เป็น negative 3 e to the negative x minus 2y naught over negative 1, right? And then plus 3 e to the negative 3x over negative 3 x from 0 to x naught. ตอบผิดติดลบเลยไม่กล้าตอบกันเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์ทำออกมาแล้วผิดเลยทำไงเนี่ย แจกเลยเนี่ย Okay, let's do it. Negative 3 divided by negative 1 is a 3. We got e to the negative x naught minus 2y naught minus e to the what? E to the 0, which is negative 2y naught. And then minus
here, okay. Minus 1, right? E to the negative 3x naught minus e to the 0, which is 1. Okay, can we simplify that? ไม่มีอะไรต้อง simplify เนาะ we got 3e to the negative x naught minus 2y naught minus 3e to the negative 2y naught minus e to the negative 3x naught and then plus 1. Okay. Yep. ใช่ไหม ถูกไหม ใครทำได้เหมือนอาจารย์บ้าง ผมเรียกยศใหญ่เลย เดี๋ยวอาจารย์เอาเปรียบเป็นพวกยุ่งเลยถูกแล้วนะใช่ไหมวะ บอกตามด้วยไว้ใจ 3e to the negative x minus 2y minus 3e to the negative 2y and then minus e to the negative 3x plus y. Okay. All right. x not เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน x not เอา not ออกไงแต่ตอนสุดท้ายเราเอา not ออกให้หมดออกไหมใช่แต่ตอนแรกเรากำหนดขอบเขต with x not เป็นไม่ที่มี not is just a particular value แต่ถ้าเป็น x ปุ๊บมันคือเป็น variable ไปใช่ถูกต้องโอเคแต่เวลาเราอินทิเกรตถึง not ก่อนใช่ไหมถึงค่าหนึ่งโอเค Okay, what other area? What's the second area? The second area is right here. Okay, it's right here that we want to integrate. This is x naught, y naught. Okay, what's the range of these x naught, y naught? This is x naught. เมื่อกี้ x naught มันทำไม less than y? So this one x naught more than y naught. Right? Okay. Right? Okay. X naught is more than y naught, less than infinity, and y naught is less than x naught and more than 0. Okay. This is the area. X naught more than 0 up until x naught and y naught x between y. Okay. So over here, how would you integrate? Okay. Over here, we need to integrate. Okay. Draw it again. Okay. We're gonna draw it again. Sure. Okay. This one, we're gonna draw this line again, right? This is x equal to y. But we're gonna have x naught, y naught right here. Okay. But if you are integrating, remember, you are integrating along this area, right? So if you are to integrate from negative infinity, we only integrate this area. We only integrate this area. Okay, because the outside here is 0. Okay, outside here is 0. Okay, so this is our y naught, right? And this is our x naught right here. Okay, x naught right here. So what's the limits of integration here? 6e to the negative x minus 2y. D อันนี้เอา dx ก่อนหรือ dy ก่อนดี doesn't matter ใช่ไหม doesn't matter โอเคเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับเอา dx ก่อนก็ได้แล้วค่อย dy if I want dx what's dx from where to where huh? dx dx
dx จากไหนถึงไหนเร็ว zero to ไม่ใช่ dx ต้องไปขึ้นอยู่กับ y ไม่ใช่ y not 0 to 1 0 to y okay from 0 to y here see this is x equal to 0 and this is the y x equal to y okay okay dx from 0 to y okay and y from no 0 to y naught okay y from 0 to y naught okay this is y from 0 to y naught okay เดี๋ยวก่อน okay okay so this is what you have okay you need to integrate this area so if you integrating dx okay dx from 0 to y okay so in this case what do we have 0 to y naught 6e to the negative x minus 2y over negative 1 x from 0 to y dy okay so we get negative 6 times e to the ถูกไหมผมทำผิดเหรอถูกไหม negative 3y minus e to the 0 e to the negative 2y okay dy from 0 to y naught what do we get negative 6 e to the negative 3y over negative 3 plus 6 e to the negative 2y over negative 2 y from 0 to y naught. So it's equal to 2 e to the negative 3y naught minus 1 minus 3 e to the negative 2y naught minus 1. So we got 2 e to the negative 3y naught minus 2 plus 3 is plus 1. And then minus 3 e to the negative 2y naught. Okay? ใช่ไหมเอ่ย อินทิเกรตเองไม่ต้องอินทิเกรตตามอาจารย์นะคุณอินทิเกรตเองสิใช่ไหมโอเค so the answer is this one right and it's equal to 0 otherwise not 0 otherwise อันนี้ผิดนะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมที่เหลือเป็น 0 ไปแล้วนี่ใช่ไหมโอเคก็ 0 otherwise ถูกแล้วครับ 0 otherwise คือตอนแรกสุดโอเคโอเคอินทิเกรตเองนะไม่ต้องตามอาจารย์อินทิเกรตเองไม่ต้องดูใช่ไหมอันนี้ข้อ 4นี่ข้อ 4เองอ่ะนี่มันเกินแล้ว10:30แล้วเกินแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมเราต้องถึง10 โมงครึ่งถูกไหมเพราะเดี๋ยวผมมีสอน11 โมงโอเคนะครับผมงั้นคำตอบก่อนyou need to find y marginal yourself okay oh find the y marginal อันนี้ให้ find อะไรเนี่ย y marginal CDF and then derive okay how do we find y marginal okay so in this case we have f of y f of xy CDF okay f of xy is gonna be what okay it's gonna be 3 e to the negative 3 e to the negative x minus 2y minus 3 e to the negative 2y minus e to the negative 3x plus 1. This is for x less than y less than infinity and 0 equal to 2 e to the negative 3y minus 3 e to the negative 2y plus 1. X, y less than x less than 0 infinity and equal to 0 otherwise. Okay, so I copied that down. This is what we have. And now we want to find the marginal CDF of y. Okay, look carefully. What is the marginal CDF of y? This is CDF, not PDF. Okay, listen carefully. This is CDF, marginal CDF. This is marginal CDF, not the PDF. If you want to find the marginal CDF from the joint CDF, what you have to do? Okay, ใครตอบได้ให้2 คะแนนเลยตอบจบ How do you find the marginal CDF from the joint CDF? เอาไปเอาตอบผิดลงไหมไม่ลง ไม่เอาเลย มันกับจอยเรามีอะไรนะเรามีจอยนะครับอยากได้มาร์จิโนคุณกับคอนดิชันโนแบบครับ ไม่ใช่ครับ ลุงดีให้เรียกไว้ลา ไม่ดีครับอะไรนะ ได้ไม่เกี่ยวกับ ไม่หาเรื่อง conditional มาไม่อินดิเกตครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยแบบsum all the join what size CDF no you integrate the joint PDF right but this is the CDF the joint CDF แบบนี้คืออะไรไม่ใช่ครับไม่ minus ครับคะแนนไม่ได้สักที okay remember okay if suppose we have the marginal y if okay hold on if we want to find the marginal y what do? We integrate the joint right we integrate the joint xy dy dx you integrate dx from negative infinity to infinity right however if we want to find f of y how is it related to the joint xy how is it related to the joint xy อันซ้ายคือ marginal อันขวาคือ joint ไม่ใช่ครับ ไอ้นี่คืออะไร f of x y คืออะไร นี่คือ joint CDF how is it related to joint PDF
you integrate f of x, y, right? dx, dy, dx from negative infinity to y, to x, right? To x, and this is from negative infinity to y, right? แล้วไงต่อ ฮะ ไอ้ฝั่งนี้คืออะไร What is fy related to small fy ไม่ dx สิ fy cdf how is it related to pdf integrate from to y right why not ก็ได้ why not ถ้าเกิดอยากได้ขวาก็ not หมดhow ยังไงดี และไอ้นี่กับนี่กระโดดมายังไง มอง x เป็น x not ไงเป็น x constant ไอเนี่ยบรรทัดล่างกับบรรทัดบนสัมพันธ์กันยังไง Okay, watch carefully. If I integrate the one on top, dy from negative infinity to y naught, I integrate this dy from negative infinity to y naught มันคืออะไรครับ cancel อะไรแล้ว ไอ้นี่ก็ integrate from negative infinity to y naught. This is x naught. This is infinity. So you take the limits as x naught go to infinity. ใช่ไหมบรรทัดล่างกับบรรทัดบนต่างยังไง เหมือนกับต่างกันที่ x naught เป็น infinity ไง งงยังไงวะ บรรทัดล่างกับบรรทัดบนต่างกันไง ไม่ต่างกันเลยถูกไหมต่างกันที่ x naught เป็น infinity ถูกไหมซ้ายมือกับขวามือเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกันเลยถูกไหม Yes that's right โอเคใครได้คะแนนผมได้คะแนนคนเดียว Okay. Okay, so according to this, we take the limits as x goes to infinity of f of x, y, which is เอาตัวไหนเนี่ย x goes to infinity ข้างบน x go to infinity ได้ 3 e to the negative 2y minus 3 e to the negative 2y กลายเป็นศูนย์ไปใช่ไหมกลายเป็นศูนย์ไปเพราะฉะนั้นเหลือ negative e to the negative 3x มา plus 1 okay and it's equal to 2e to the negative 3y minus 3e to the negative 2y plus 1 and equal to 0 otherwise. Okay, this is for x less than y. More than 0 to infinity, y less than x from 0 to infinity. Okay, and that's how we get the CDF of y. Okay, next. Oh, yeah. ต้องแทน x เป็น infinity งั้นก็เหลือ1เลยสิใช่ไหม x เป็น infinity ได้1ไปเลย
-3 e กำลังลบ 2y ทำไม ก็มันตัดกับไอ้ตัวนี้ไง ใช่ ตัดกับตัวข้างหน้าเหลือ 0 ถูกไหม ก็เหลือ 1 เลย ถูกไหม แล้ว e ระหว่าง-3 infinity ก็ได้ 0 ก็เหลือ 1 เลย โอเค next, the last one before we leave, f of y. If you want to find the marginal y, marginal PDF of y, what is it equal to? What's the marginal y related to the marginal CDF? What's the marginal PDF related to marginal PDF? d by d ไม่ dx สิ dy f of x y เดี๋ยวก่อน เอาให้จบอันนี้ให้จบ Okay, y. Okay, so we just take the derivative of that. What do we get? d by dy, we got 2 over 3, negative 2 over 3 e to the negative 3y, plus 3 over 2 e to the negative 2y. For x ตัวนี้ x หายไปแล้วนะ ใช่ไหม for x หายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่ y เพราะดิฟแล้ว x หาย ครับผม ไอตัวนี้ก็ไม่ต้องมี x แล้วด้วย นี่ก็ไม่ต้องมี x แล้วด้วย เพราะ x เป็น infinite ไปแล้ว ใช่ไหม ว่าจานแยกมันจะเป็นทีกับเราที่อยู่ดีมันสุดแต่คือหมูโบ้นี่อันนี้ไม่ อ๋อ งั้นตัวนี้ก็ผิดอะสิ ใช่ไหม ตัวนี้ e กำลังลบตี้ได้ 0 ตัวนี้ e กำลังลบตี้ได้ 0 เหลือ-3 ได้ 1 บวก 3 e กำลังลบ 2y ใช่ไหม 1 ลบ 3 e กำลังลบ 2y ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ปะ พอแล้วอาจารย์เลิกแล้ว โอเค so นี่ทำไมมันได้ fy ได้แค่ตัวเดียว ตัวบนไม่ต้องใช่ไหม ได้ตัว 2ทำไมตัวบน y เป็น infinity มันได้เหมือนตัวล่างอะสิ ตัวบนก็ยังผิดอยู่ดีอะใช่ไหม x goes to infinity oh yeah oh I see ตัวนี้เนี่ยถ้า x go to infinity y ก็ go to infinity ด้วย เพราะว่า x less than y ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ infinity หมด ถูกไหม ถ้า infinity หมดก็เหลือ1ไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่มีนะครับ ตัวนี้ y ก็ go to infinity ด้วยได้1นะครับ ถ้า y go to infinity ซึ่งมันก็คือสมการสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นสมการบนไม่จำเป็น ใช่ครับ เพราะ x goes to infinity x less than y y ก็ go to infinity ด้วย ใช่ไหม มันก็เลยเป็น1ซึ่งมันจะไปรวมกับตัวสุดท้าย จะไปรวมกับสมการที่2เพราะฉะนั้นสมการที่1ไม่จำเป็น โอเค แล้วตรงนี้ก็แค่มาดิฟสมการที่มาดิฟสมการ2แค่นั้นเอง ซึ่งตัวนี้ผิดนะเนี่ยตรงนี้ต้องดิฟดิฟผมดันไปอินทิเกรต Okay, so if you take the derivative, we got -6 e to the -3y.
plus 6e to the negative 2y. For y more than 0, less than infinity, and equal to 0 otherwise. Okay? And the last questions, are they independent? X and Y, are they independent? No, not independent. Not independent. Okay, It's not equal. because f of x times joint of x, y is not equal to f marginal x times marginal y. Okay? At the end. Yes. Yes. อ่ะนี่หายไปไหนกันหลายคนเนี่ยพาสซีฟอยู่ไหมเอาอยู่ แล้วไม่ตอบเลยเหรอฮะตอบไม่ทัน ให้เมื่อกี้เห็นพยายามตอบให้1 คะแนนมีใครอีกสินดนัยไม่อยู่ใช่ไหมมีใครอีกดูเองสิไม่มีแล้วเนาะทุกคนอยู่ที่ตอบกันหมดแล้วใช่ไหมฮะถ้าใครยังไม่ตอบ เดี๋ยวมาท้ายชั่วโมงมาหาอาจารย์มาตอบคำถามโอเค I'm totally solving.